Hawu, ngakhona nisekhona. Buyani sibakane umlomo, buyani sibakane umlomo impela ukhona kusekho sengoba ibhola phansi angiboni. Abafundisi bathwala nje imali kokonke. Sengisaba nempela umkhweleko angisaboni khona noma usathane qobo lwakhe. Yizwa ngami mzukulu, amakholwa akasakholwa ngenhliziyo, inhliziyo siyagada ibodi. Kuyathusa msamo. Kwidolobha washaya i-ameni epulpiti kodwa namhla uthokoza yilo makhosi. Kwavele kwamqaqela ngampela ukhona akusekho. Sekwaba ibhola phasi angiboni into yokudlala amakholwa. Lalela mzukulu. Lalela mzukulu. Mzukulu. Sengisaba neqela umkhuleko. Sesikhonza nabo bathakathi masontweni. Sengihlaba nenkosi elizile bona sesikhonza nabo masontweni. Ah Nkosi, lo mhlaba uyahlaba. Baphi bazalwane labatoleka leli lemvana. Impela mntanami kude singakwenza. Inkwali iba nje esidume bafundisi kude labangakwenda. Sekwenzeke konke mshana. Izwi lenkosi ladliwa, incwadi egcwele yafunda, ushodana umakhona. Ngilalele makhotana. Kodwa makhona kushoda ngempela. Mangithatha ukubheka mshana. Mangithatha ukubheka mshana. Abaprofethi sebaphodile abaprofethi bamanga. Sewusawo zokhokha amadimoni kubantu. Akusabizi igama la Jesu. Amazi nje asalapha kuthiwa holy water. Eh lalela mshana. Ayikho leyo nto. Ngampela le seyiphawu uJesu uyabuya. Baba kukho esingazamanga. Zamile kubonisana makhona bafundisi baprofethi kodwa lokho kuyaqaqa bekufana nekusukela emantini. Baba kukho esingazamanga. Zamile siyikodwa sibhalile iphepha lagqolisa sibalahleka kodwa makhona lokho bekufana nekuthele emanti emhlane wendaba. Ah Nkosi. Salungenelela ngokwamshana lalela mzukulu buye mzukulu ukutshele ngalento yenkola impawu isambulo konke kuyafakaza mhlawumbe uJesu izinto zoshintshe emhlabeni mhla yiphepha ngiyaqholisa kodwa iqiniso ngiyalazisa uSibekos the poet.